ntar ku pulang cari rezeki sebentar. Oke, ini pun penting. Kita kena ada matlamat apa? Kita buat perniagaan ini untuk apa? Ataupun kalau kita sudah ada perniagaan tuh, bulan ini target kita apa? Matlamat kita apa? Macam mana kita mau capai? Kita kena tahu itu semua. Oke? Kalau contohnya sudah setengah bulan, tapi yang kita mau capai itu contohlah kita target dapat RM1.000. Oke? Sudah 15 hari bulan, belum sampai 500 pun. Maksudnya separuh pun belum sampai target kita kan. Jadi kena buat something, kena buat sesuatu. So itulah dia, kena ada matlamat ya. Kemudian dinamik dan berdaya saing. Oke? Dinamik dan berdaya saing ini maksudnya kita kena fleksibel. Fleksibel itu maksudnya apa? Kita boleh berubah mengikut situasi. Oke, kita harus boleh berubah mengikut situasi. Oke, sebagai seorang peniaga, usahawan, kita kena kejar tren masa kini. Kita tidak boleh ketinggalan. Kalau kita ketinggalan, kita tidak mau berubah, perniagaan kita akan ketinggalan dan tidak diketahui orang, dan orang akan mula beralih. Saya bagi contoh yang walaupun sentiasa ada dia punya customer. Pizza Hut, KFC, McDonald. Oke, kita tahu ini memang sudah dikenali umum dan sentiasa ada pelanggan datang. Tapi kenapa mereka sanggup berubah pergi renovate dia punya restoran apa semua menjadi hipster? Sebab situasi hipster sekarang menjadi tren masa kini. Dia masih mau maintainkan customer dia datang. Kalau dia tidak berubah, dia tidak ubah sesuai renovate dia punya restoran, kemungkinan besar anak-anak muda tidak mau datang lagi ke KFC, Pizza Hut ataupun McDonald. Sebaliknya anak muda pergi ke kafe-kafe lain. Ada banyak cendawan yang tumbuh selepas hujan. Kafe-kafe pesaing kepada Pizza Hut, KFC dan McDonald tu. Apa dia? Kita tengok ada apa UT, ada Gen Z. Okey, yang sangat hipster. Dia punya reka bentuk desain kedainya tu, restoran dia sangat kondusif, sangat nyaman. Kita rasa sejuk pun sejuk kan. Jadi kita selesa. Okey? Jadi benda-benda begitu yang sekarang ni orang tengok, bukan lagi tengok pada harga. Orang tidak sangat tengok pada harga, tetapi dia tengok pada keselesaan itu. Anak-anak muda zaman sekarang ni macam Fauzan, macam JP ni, dia pilih tempat-tempat yang begitu. Mau pergi belajar, pergi Starbucks. Buat assignment, pergi Starbucks. Kalau dulu zaman saya belajar pergi makan di KFC saja. Zaman diorang ni Starbucks bah. Starbucks tu wow. Jadi anak saya nanti saya suruh makan di rumah sajalah. Okey? Yang seterusnya last sekali adalah bertanggungjawab. Ini lebih kepada etika lah. Okey? Kena bertanggungjawab. Bertanggungjawab ni maksudnya kita berniaga ni kita kena ada niat kan. Selain daripada kita kongsi apa yang kita ada, macam abang kita ni dia ada pengalaman, dia ada pengetahuan tentang apa tu resepi-resepi yang sedap, laksa Sarawak, mi kolok dan sebagainya tu. So dia mau share rasa itu kepada pelanggan-pelanggan. Itulah dia punya nilai yang dia ada, yang dia boleh share. Okey, sambil-sambil tu dia dapat sedikit keuntungan. Okey, dapat untung dan dapat berkongsi rasa dengan semua orang. Jadi itu niatnya yang utama. Selain daripada itu, tentu kita ada niat lain, iaitu untuk menambah pendapatan. Bahkan kita mau tambah pendapatan kita. Jadi kita punya niat, kalau kita ikhlaskan itu, kita buat sesuatu itu, bila kita ikhlas kita ni, insya-Allah kita boleh berjaya. Okey? Dan satu lagi etika, kena jujur. Ya, kena jujur semasa kita berniaga, jangan mau ada niat yang tidak baiklah. Okey? Itu sangat penting. Okey? Kemudian kita tengok kepada kemahiran usahawan. Kemahiran keusahawanan ini yang paling penting, tengok diletak di atas sekali, iaitu pengurusan keuangan. Kenapa pengurusan keuangan? Keuangan ini, okey, pengurusan keuangan ini adalah jantung kanan. Kita punya jantung begini kan? Okey, satu kanan, satu kiri. Okey. Jadi jantung kanan kita, bahagian kanan adalah pengurusan keuangan. Ini sangat penting. Sebab kalau tiada duit, tiada modal, tidak boleh mulakan perniagaan kan? Okey, yang kedua adalah pengurusan inventory. Inventory ini adalah stok kita. Kalau stok kita, okey, kadang-kadang ada stok kita yang cepat rosak. Jadi kita harus tahu macam mana mau urus kita punya
stok yang ada. Kalau yang tahan lama tuh lain cerita lah, tapi itu pun tahan lama kita tidak boleh biarkan dia disimpan terlalu lama. Kenapa? Nanti dia ada nampak lusuh. Kalau macam pakaian ataupun kertas-kertas itu dia boleh nampak lusuh, pudar dan sebagainya kan. Jadi itu nanti tidak laku. Oke, ataupun mungkin ada risiko dimakan lipas dan sebagainya kalau kita simpan. So itu penting. Ya, dan yang ketiga adalah penjenamaan dan pemasaran. Ini pula adalah jantung kiri perniagaan kita. Yang satu jantungnya, oke? Yaitu penjenamaan yang saya cakap tadi itu ABC Enterprise, oke? Tapi di bawahnya ada ABC Collection, ABC Ayam Panggang, ABC Shoes, oke? Contohnya, jadi itu penjenamaan dan pemasaran pula dia seiring. Pemasaran ini kita mau buat marketing dia. Kita mau pasarkan, sebab kalau kita tidak buat pemasaran, macam mana kita mau sampaikan produk kita kepada pelanggan kita? So kita kena ada pemasaran. Teknik pemasaran yang betul dan berkesan itu sangat penting. Bukan hanya sekadar buat pemasaran, tetapi kita tidak tengok pada hasilnya. Kita mau tengok hasilnya. Bila kita buat sesuatu, kita mau tengok hasilnya. Dia punya outcome lah. Oke, kita mau tengok outcome dia ada ke tidak. So itu penting ya. Jangan kita hanya sekadar buat pemasaran. Oke, aku sudah buat, tapi rupanya kita tidak perasan. Buat pemasaran, tapi tidak masuk pun sales tidak meningkat pun. Itu mesti ada something wrong somewhere. Mesti ada yang tidak betul di mana-mana part yang kita buat itu. Jadi kita kena cek balik, ya. So itu dia. So saya terangkan yang ketiga nih, oke, secara ringkas saja. Sebab ini adalah ada di setiap peniaga. Oke? Semua ada. Inventory ini, semua ada inventory. Sama ada bahan mentah kah? Oke? Ataupun barang yang sudah siap untuk dijual kah? Oke? Semua ada. Kita semua ada, ya. Ini yang saya mau terangkan hari ini yaitu perniagaan secara digital. Dalam kata lain, kalau kita ini selalu panggil online lah, inilah dia, digital. Kita digital. Ada banyak jenis, oke, ada banyak jenis. Ini antara yang populer sekarang ini. Yang pertama adalah barang runcit, berniaga runcit, oke. So, ataupun kita boleh buat dropship. Dropship ini kita tidak payah pegang stok, oke. Semuanya disediakan, kita hanya tinggal share dan juga pergi buat marketing dia. Ataupun affiliate. Affiliate ini kita menjadi agent, oke, agent kuku, agent apa lagi? Agent kowe. Oke, agent insurance, takaful dan sebagainya, ya. Kalau barang-barang runcit ini barang yang kita mau jual di kedai-kedai runcit yang ada banyak barang kegunaan harian lah. Oke. Dropship, oke, ada dropship tudung, pakaian, banyak lagi. Dropship banyaklah, oke. Jadi kita tengok yang paling penting di dalam sebuah perniagaan itu adalah pengedaran. Kita mau distribute. Macam mana kita mau distribute supaya kita punya barang yang kita buat nih ataupun stok yang kita ada nih kita dapat sampai kepada pengguna akhir kita. Macam mana kita mau pastikan itu? Jadi ada channel-channel dia, ada cara-cara dia. Oke, kita tengok layer-layernya dulu. Kita kena tengok dia punya lapisan-lapisan, banyak jenis, ya. Ini pengguna kita di bawah, ini pengeluar. Sama ada di sini kadang-kadang kita juga di sini atau kadang-kadang kita berada di sini atau di sini atau di sini atau di sini, di mana-mana. Oke, kita kena tahu kita punya perniagaan itu di peringkat yang mana. Adakah kita yang membuat barang tersebut? Kalau macam abang kita ni ialah dia sebagai pengeluar dan terus kepada pengguna. Sebab dia jual mie kolok, mie laksa Sarawak semua itu kan. Jadi daripada pengeluar dia sendiri buat terus kepada pengguna. Tidak ada melalui orang lain, orang tengah. Ataupun mungkin ini kita pergi kepada peruncit dulu. Contohnya kita jual krepek-krepek ataupun keropok-keropok, kita hantar pergi kedai, letak di kedai, kita bayar komisen kepada kedai, kedai ambil 22% kah? Lepas itu pengguna beli daripada kedai. Nanti kita datang ke kedai sini untuk ambil duit. Ataupun di sini. Kita keluarkan barang, produk, contohnya kilang kita adalah kilang biskut, yang kita keluarkan bagi kepada pemborong. Pemborong ini akan bawa dalam lori-lori itu, truk-truk itu bawa pergi kedai-kedai runcit, edarkan, letak di kedai-kedai itu sekali dengan harga dia dan sebagainya. Barulah pengguna datang. Jadi kita hanya berurusan dengan pemborong saja.
Ataupun ada lagi satu ini yang paling banyak layer, okey, daripada pengeluar pergi kepada stokis. Apa contohnya ni? Macam barang-barang apa? Avon, Beethoven, apa lagi? Yang di UK tu ada. Okey, ini semua ada dia punya ni. Okey, kita ada stokis, lepas tu daripada stokis pergi kepada pemborong, pemborong kepada peruncit, peruncit kepada pengguna. Baru sampai. Nah, ini ada banyak layer. Okey, jadi kalau di sini GST pengguna semua bayar paling mahal. Okey? Iya. Ya. Itu kita kena sediakan dan juga kita kena sediakan apa? Laporan tahunan kepada pemegang share ataupun untuk tujuan mau bayar cukai di LHDN. Kan? Jadi di sini saya tunjukkan contoh paling ringkas yang kita boleh buat. Nanti kita boleh ambil gambar ataupun ada sudah dalam nota tu. Nanti kita boleh buat sendiri di rumah. Okey, boleh buat sendiri di rumah. Jadi bila kita buat begitu, bila hujung tahun mau declare pendapatan, guna ini saja. Tidak ada masalah. Okey? Mari kita tengok apa yang 3 benda yang paling penting di dalam perniagaan kita yang kita kena tengok. Yang pertama sekali, penyata aliran tunai, yaitu cash flow statement. Okey, penyata aliran tunai ini dia tunjukkan kita mau tahu ke mana duit tunai kita pergi. Okey, yang masuk, yang keluar, semua ada di situ. Penyata aliran tunai. Okey. Yang keduanya kita tengok penyata pendapatan ataupun kita punya income statement. Okey, kita punya untung rugi. Dia akan tunjukkan di situ. Penyata pendapatan. Okey. Dan yang ketiga adalah kita punya balance sheet. Kunci kira-kira. Okey, kita mau tahu kedudukan keuangan kita stabil atau tidak stabil. 3. Okey, ini 3 yang paling asas. Yang pertama sekali tadi saya cakap pasal penyata keuangan. Kita mau tahu kita punya tunai, kita punya duit cash itu di mana dia berada dan kemana dia dibelanjakan. Ya. Itu termasuk dengan ledger. Kalau kita pandai buat ledger, boleh buat ledger. Kalau tidak pandai buat ledger, campur-campur saja. Nanti saya tunjukkan. Okey? Sebab saya paham sebab saya punya penerangan ini untuk yang bukan bidang perakaunan, yang bukan bidang accounting. Jadi senang saja. Okey? Kalau kita bidang accounting ya boleh, saya boleh terangkan yang lebih dalam lah, tapi ini saya anggap general untuk semua yang sebab peniaga ni ada yang memang bukan belajar account pun, bukan belajar kira-kira pun kan. Tapi disebabkan keperluan LHDN tu kita buat begini. Saya masukkan ini sebab ini untuk nilai tambah kita pada hari ini. Okey? Nah, tengok. Aliran tunai ini kita mau tahu ke mana perginya tunai kita. Kita punya cash. Cash di tangan dengan cash dalam bank. Berapa kali kita pergi cucuk duit di bank untuk kegunaan perniagaan kita contohnya. Okey, itu cash. Okey, cash. Lepas tu yang kedua penyata pendapatan. Kita mau tahu pendapatan kita setiap bulan berapa banyak. Untungnya berapa? Kalau rugi berapa banyak kita rugi. Kalau untung berapa banyak kita untung, berapa besar. Itu kita mau tahu. Okey, yang kedua tu penyata pendapatan. Kunci kira-kira pula tujuannya adalah untuk kita mau tahu kedudukan keuangan kita. Sejauh mana stabilnya perniagaan kita ini sekarang. Kita mau tahu selesakah tidak selesa, sudah boleh bernafas dengan tenang atau masih tercungap-cungap. Kita boleh tahu. Okey, di kunci kira-kira. Okey, so sedia semua. Okey, ini yang pertama kita tengok. Ini contoh sudah saya tulis ini nama company. Sebab bila kita hantar kita kena nyatakan nama company kita, lepas tu penyata aliran tunai pada bila. Ini saya ambil contoh pada 30 Jun lah. Okey, ini contoh saja. Ini yang paling ringkas. Kita tidak payah buat ledger, yang perlu kita buat cuma tulis di dalam buku kita. Campur-campur, tolak-tolak. Okey. So apa yang perlu kita buat? Okey, ini baki tunai bulan lepas. Saya sengaja letak di sini dalam kurungan bulan lepas punya. Letakkan di sini dia, berapa ringgit. Maksudnya kalau kita baru memula bulan 10 nanti ataupun bulan September punya ni, kita kira sudah berapa yang ada bulan lepas. Baki tunai kita. Baki tunai kita boleh campur yang tunai syarikat. Syarikat saja ya, syarikat kita punya perniagaan punya saja. Jangan campur yang individu punya. Jangan campur yang kita punya duit sendiri. Jangan. Duit perniagaan saja. Paham? Okey, jadi kita buat, okey, kita campur tunai di bank berapa untuk perniagaan kita dan tunai yang ada di dalam tangan kita.
Di dalam tabung kah, di dalam dompet kah, di dalam tempat rahasia di rumah kita kah, oke, di bawah bantal kah, dan di mana-mana. Oke, oke. Saya kalau arwah mamat saya dulu selalu letak di bawah bantal. Tiba-tiba saya bangun, ada duit pula nih. Dulu saya selalu yang saya paling suka adalah mengemas bilik orang tua saya. Sebab bila saya mengemas saya dapat duit di mana-mana. Jadi bila saya tanya, "Mak, duit siapa nih?" Dia cakap, "Oh, itu rezeki kau lah tuh." Nah, jadi hari-hari berebut kami adik-beradik, siapa mau mengemas dalam bilik orang tua? Oke, bilik mama bapak, siapa mau mengemas bilik situ? Berebut setiap pagi. Dan paling duluan kemas mestilah bilik itu yang paling duluan kemas, sebab berebut. Semua mau dapat duit. Last ada pernah tidak dapat duit, kecewa. Sudah saya mengemas, "Tidak pun duit." Begitu lah, pergi bertanya, "Tidak pun duit." Nah, kalau tidak duit, tidak ada tuh, bilang beliau. Oke? So itu dia, oke, baki bulan lepas tu ini semua pasal bulan ini. Maksudnya yang di sini nih tunai diterima pendapatan dan sebagainya ini adalah pada bulan Jun punya. Yang ini pada bulan lepas yaitu bulan Mei. Oke? Boleh paham? Lepas tu kita mula bulan baru lagi. Oke, letak di sini. Oke, letak di sini untuk bulan Jun punya. Apa dia? Tunai diterima. Maksudnya berapa banyak cash yang kita terima? Cash, duit cash. Sama ada orang bayar online kah masuk dalam bank, ataupun yang ada dalam buku kira-kira kita setiap kali kita jual kita catatkan. Nah, yang itu. Berapa banyak? Kita campurkan semua, masukkanlah di sini. Lepas tu masukkan di sini pendapatan bersih. Pendapatan bersih ini nanti saya tunjukkan macam mana dapat di pendapatan bersih. Lepas tu kita tolak pula bayaran tunai. Bayaran tunai ini duit yang keluar pada bulan itu, pada bulan Jun. So kita campur semua duit yang keluar pada bulan Jun itu daripada 1 Jun sampai 30 Jun. Berapa jumlahnya? Letak di sini dalam kurungan. Dalam kurungan ini maksudnya kita tolak nanti. Sebab saya sudah tulis di sini tolak. Jadi kita campur ini, lepas itu tolakkan yang ini, dapatlah dia di sini. Oke, dapat di sini. Jadi baki tunai bulan lepas kita campur dengan tunai bulan ini, dapatlah di sini kita baki tunai yang ada di dalam tangan sehingga 30 Jun. So inilah dia baki tunai. Jadi baki tunai ini nanti kita akan tuliskan di dalam kita punya kunci kira-kira, kita punya balance sheet. Oke? Paham setakat ini? Oke. Yang seterusnya, yang seterusnya pula adalah penyata pendapatan. Oke, kita mau tahu kita punya untung ataupun rugi. Oke, jadi apa yang perlu kita buat? Oke, ini contohnya nih, saya sengaja letak yang ini. Sebenarnya tidak payah pun letak ini, tulis jualan saja. Tapi saya sengaja letak ini supaya kita paham. Tengok Oke, jualan mula-mula sekali ini adalah pendapatan, ini adalah perbelanjaan. Jadi pendapatan tolak perbelanjaan sama dengan dapatlah untung ataupun rugi. Oke, mesti sini pendapatan. So apa dia pendapatan? Contohnya jualan kita. Oke, kalau contohnya jualan kita, ini apa? Unit yang terjual, darabkan dengan harga jualan. Kita jual, kita sudah markup, contohnya kosnya RM1, kita markup menjadi RM2. Oke, kita jual, jadi kita sudah jual untuk bulan itu, untuk bulan Jun kita jual 100 unit sudah. Oke, so 100 darab dengan 2, dapatlah di sini. Ini saya bagi contoh untuk satu produk. Katalah macam saya tadi ada ABC ayam panggang, ABC collection dengan ABC shoes. Oke, jadi ada 3 lah di sini. Satu ini ayam panggang, satu lagi collection baju, satu lagi adalah kasut. Berapa harganya darablah. Oke, kalau kita tidak dapat buat yang itu, kita boleh terus dapatkan harga total saja. Harga total untuk jualan bagi setiap jenis kita punya business line. Oke, so campurkan 3 itu dapatlah di sini. Oke, kita tulis di sini. Kemudian ini simbol tolak. Jadi jualan tadi itu kita tolak dengan kos jualan kita. Apa kos kita? Yaitu kita punya kos lah untuk buat tuh. Oke, kos bahan mentah. Berapa kos bahan mentah yang kita beli pada bulan itu? Ada kan kita punya kos? Ada kan resit kalau kita pergi beli bahan-bahan mentah kan? Oke, kita beli santan, kita beli kari dan sebagainya, mie dan sebagainya. Ada bilnya kan, resitnya daripada Bataras, daripada mana-mana. So jumlah itu kita campurkan sampai ujung bulan, letakkan di sini. Oke, letakkan di sini. Jadi
tadi yang ini, jumlah jualan ini kita tolakkan dengan bahan mentah tadi, kos jualan kita. So dapatlah kita untung kasar. Dapatlah kita untung kasar. Oke, kalau di sini pun sudah rugi. Mana ada rugi lagi? Memang rugi bersih sudah. Oke, dapatlah kita untung kasar di sini. Jadi untung kasar ini, jumlah ini nanti kita akan tolakkan dengan semua perbelanjaan wajib yang kita kena bayar setiap bulan. Apa dia? Yang pertama gaji. Banyak usahawan nih, dia tidak letak gajinya. Dia ada bayaran gaji untuk dia. Betul tidak? Kan? Dia lupa benda tuh. Sebenarnya itu penting, letaklah. Gaji kita mengurus perniagaan itu berapa? 5.000, 1.000, 2.000. Ada orang dia letak gajinya paling last sekali. Macam mana? Sebab gajinya boleh di-adjust. Sekejap gajinya 2.000, sekejap gajinya menjadi 5.000, Nggak boleh kalau gitu. tiba-tiba gajinya menjadi 1.000. Kalau begitu nggak boleh. Mana boleh begitu? Mana boleh begitu? Oke? Gaji pekerja ialah pekerja. Perniagaan kita adalah perniagaan kita. Dua benda yang berbeza. Perniagaan kita dengan orang yang bekerja di perniagaan tersebut. Orang yang bekerja itu termasuklah pengurus dia. Ownernya pun bekerja di perniagaan tersebut. Jadi kena ada gaji lah. Mana boleh kita penat-penat kerja tidak gaji? Oke? Boleh paham? So letak gaji kita, jangan takut. Letaklah gaji. Sebab kalau kita tidak letak gaji begitu, nanti kita tidak ada matlamat, kita tidak ada AM. Kita tidak ada matlamat. Bila kalau katalah kita letak gaji 2.000, wih, saya mesti mau dapat 2.000 nih supaya boleh bayar gaji saya. Kalau tidak macam mana bayar? Kan? Jangan letak gaji terlampau murah, gaji 500, mana ada gaji 500? Jawatan pengurus tuh, mana ada jawatan pengurus gaji 1.200? Kan? Tapi kalau untuk yang baru-baru memula, Baru-baru memula, nah kenapa? Letak juga gaji. Janji rugi. rugi. Hah? Iya kak? Ada competition. Tidak. Oke, letak gaji, mesti letak. Kalau sebab itu saya letak gaji ini di nomor 1, sebab banyak usahawan yang buat begitu. Dia abaikan gajinya, dia utamakan bayaran-bayaran lain dulu. Janganlah gitu. Nanti mau makan apa? So kena ingat, kalau perniagaan kita bankrupt dan sebagainya, oke, yang bankrupt itu adalah perniagaan, jangan kita pun ikut bankrupt. Paham? Kena ingat, perniagaan kita dengan kita sebagai pemilik adalah dua entiti yang berbeza. Jadi, kalau apa-apa berlaku dengan perniagaan, janganlah kita menawarkan diri, tidak apalah saya cover perniagaan saya untuk bayar hutang-hutang perniagaan. Jangan, ada banyak benda lain, ada banyak cara lain untuk kita cover hutang-hutang. Apa caranya? Kita boleh jual aset-aset perniagaan. Tidak ada masalah. Jual dulu. Lagipun aset itu sudah terpakai, Pak. So kita juallah dulu. Nanti dapat untung semula, dapat bernafas dengan tenang balik. Belilah yang baru. Beli baru dapat model baru pula. Nah, kalau dulu kereta hanya kancil, kita terpaksa jual. Tidak apalah, sekarang ini mana ada kancil? Sudah orang tidak pakai kancil, orang pakai bios. Kan? Contohnya. Contohlah, sebab sudah boleh bernafas dengan lega kan? Bukan sudah tercungap-cungap, kan? Sudah selesai semula. Oke? Oke, lepas itu sewa kedai kalau kita ada sewa. Sebab tapi kalau kita berniaga online mana ada sewa? Betul tidak? Tengok betapa biasanya berniaga online. Lesen, pemasaran, ini pemasaran kita kena tetapkan. Kalau kita ada buat pemasaran setiap bulan. Kalau kita tidak mau buat pemasaran pun boleh. Tapi saya sarankan untuk awal-awal ini buat dulu pemasaran yang berbayar tuh di Facebook di itu. Kenapa? Sebab kita mau naikkan ranking page kita di Google tuh. Bila orang cari terus jumpa. Nanti saya tunjukkan ya. Oke, lepas itu commission nih yang kita bayar pada runner kah? Oke, apa-apa juga lah commission ya. Yang kita bayar bukan commission yang kita terima. Kalau commission diterima di sini, di atas. Oke, jualan campur dengan commission diterima. Commission diterima itu macam tadi contohnya, orang datang pergi letak dia punya baju jualan di kedai kita. Jadi ada terjual, kita terima commission daripada kawan kita tuh. Jadi itu commission masuk di sini. Jualan campurkan dengan commission diterima namanya. Ini commission yang kita bayar kepada runner-runner dan sebagainya. Oke?
So, ada lagi sebenarnya, ada banyak lagi pembelanjaan lain, contohnya utility kalau ada, oke, dan sebagainya. So, campurkan semua ini, letak dalam kurungan di sini sebab kita mau tolak ya, letak. Jadi untung kasar tadi kita tolak dengan ini, dapatlah kita untung bersih. Jadi nilai di sini, untung bersih kita letak di sini, pendapatan bersih tadi. Oke? Oke, paham kan? Nah, begitu. Jadi mula-mula sekali saya rasa untuk setiap bulan kita kena buat ini dulu mula-mula. Pendapatan penyata pendapatan. Lepas buat penyata pendapatan baru buat ini, aliran balance sheet. Ini. Oke? So, boleh paham yang ini kan? Oke, yang seterusnya ini kunci kira-kira. Kita punya balance sheet. Oke? Tengok, tunai yang ini mesti sama dengan tunai yang ini, baki tunai yang ini. Oke, mesti sama di sini ya. Yang lain itu memang kita letak sejalan ikut nilainya macam mana, berapa. Oke? Untuk kunci kira-kira kita ada dua bahagian. Saya suka buat yang bentuk T ini, nampak ni huruf T. Tengok ini dengan ini. Yang ini di bawah ini saya sengaja tambah. Oke? So ini dengan ini, tengok nampak huruf T kan? Jadi bentuk T supaya senang kita tengok yang ini jumlah di sini nanti dengan jumlah di sini mesti sama. Kalau tidak sama, garuk kepala yang tidak gatal. Itu kalau orang accounting dia akan garuk kepala yang tidak gatal sini, kan? Pausan dulu garuk kepala kan? Nah, garuk kepala kan? Oke, so macam mana kita buat nih? Oke, mula-mula di sebelah sini kita senaraikan semua aset tetap. Aset tetap nih macam meja, kerusi, kereta, bangunan kalau ada, mesin kalau ada. Oke, letak di sini. Oke, aset tetap ini adalah jumlah dia. Kemudian aset semasa untuk usahawan-usahawan yang baru, aset semasanya selalunya ini. Sebab itu saya letak dua ini saja, tunai dan juga inventory. Inventory ini adalah kita punya stok. Berapa nilainya? Saya letak di sini. Barulah kita jumlahkan di sini. Oke, campur ini dengan ini. Aset tetap campur dengan aset semasa dapat sini. Apa dia aset? Aset itu adalah harta milik syarikat kita, milik perniagaan kita. Itu maksud aset. Harta milik perniagaan kita, bukan milik kita. Milik perniagaan kita. Oke? Boleh paham? Oke. Yang seterusnya adalah ini. Di sebelah sini pula, di sebelah kanan saya. Oke, di sebelah kanan di sini adalah liability dengan equity pemilik. Oke, liability ini apa dia? Liability ini adalah sebelah sini sebenarnya adalah semua tanggungan-tanggungan. Oke, sebelah sini semua adalah milik-milik kita. Milik-milik perniagaan kita, sini adalah tanggungan-tanggungan perniagaan kita. Oke, jadi ini liability. Liability ini adalah tanggungan, obligasi. Kita punya tanggungan yang mana kita kena bayar setiap bulan. Oke, apa dia tanggungan yang ada biasanya dalam perniagaan kita? Kalau kita dapat pinjaman perniagaan, ini liability jangka pendek lah, pinjaman perniagaan kurang daripada 1 tahun kita letak sini. Ataupun mungkin ada pelanggan yang buat deposit dengan kita. Oke, deposit pelanggan kita letak di sini. Deposit pelanggan itu maksudnya pelanggan simpan duit dengan kita, Bang. Nanti kalau pelanggan minta pada bila-bila masa kita kena bagi dia balik. Oke, ada perniagaan yang begitu, dia punya pekerja simpan duit dengan company dia sebab dia tiada account bank dan sebagainya. Oke. Lepas itu pinjaman. Yang kedua nih kita asingkan sedikit sebab dia ini pinjaman jangka panjang, yaitu liability jangka panjang. Kita letak di sini. Oke. Kemudian bahagian kedua di bawah sini adalah equity pemilik, yaitu tanggungan perniagaan kita terhadap pemilik. Yaitu perniagaan kita dia perlu bayar kepada pemilik. Oke, ya, kita panggil sebagai equity pemilik. Apa dia? Modal yang kita keluarkan berapa banyak? Oke, kita campurkan dengan untung bersih di sini. Oke, kita campurkan dengan untung bersih. Mana dapat tadi untung bersih ini? Di penyata pendapatan ini. Kalau kita dapat di sini rugi bersih, kalau kita dapat rugi di sini, so di sini kita jangan campur, kita tolak. Tolak dengan rugi bersih. So ini dalam kurungan. Jadi kita tolak modal, tolak rugi, jadi kita dapatlah kita punya modal akan jadi kurang. Oke? Tapi kalau kita untung, modal kita akan bertambah. Oke, akan bertambah. Jadi jumlah liability dan equity kita campurkan, jumlah ini semuanya ini dapatlah di sini. Jadi nanti ini sama ini akan jadi sama.
Oke, akan jadi sama. Oke, so begitulah caranya. Oke, ada soalan? Ada soalan? Macam mana mau buat kita punya kunci kira-kira? Sebab ini akan diminta oleh kita punya LSTM. Ya, Tiap-tiap bulan mau buat bunga. boleh. Ya, tiap-tiap bulan. Lagi bagus. Kalau buat tiap-tiap bulan nanti ujung tahun senang. Tinggal campur setiap bulan punya setiap. Sebab dia akan bawa contoh macam ini kan. Tengok, bulan lepas dia akan bawa pergi bulan yang depannya lagi. Nanti ini bakti tunai yang sekarang ini bulan Jun. Nanti pada bulan Julai dia akan jadi, ini akan jadi di sini bakti tunai bulan lepas. Nah, begitu. Jadi dia bersambung-sambung, jadi kita tidak susah. Kita buat setiap bulan. Oke? So boleh paham? Oke. Lagi senang nanti, oke? Sebab saya akan bagi kita satu portal untuk kita